Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na yom. Ces hnub no kuv yuav coj nej mus saib peb lub hoob kawm nyob rau Nyab Laj teb na, lub xeev Xa La na yom. Ces peb mus kawm lub hoob no, nej paub peb yuav mus kawm lub hoob dab tsi? Peb mus kawm kev lag luam na, kawm kev lag luam lub kua tshuaj mob tsev tub na yom. Ces peb coob tshaj plaws li na, nws coob tshaj plaws ces peb twb mus lawm na. Ces kuv tseem muaj ib tug npawg puag raws tej tug me nyuam ntawm no thiab, kuv muab kuv lub hnab tso ntawm no ces kuv mam li mus thaij rau nej saib na. Lom zem tshaj plaws li na, lom zem kawg nkaus li ces tseem tso hnab ntawm no mam li mus. Kuv ib leeg xwb ces kuv txaj txaj muag na yom, ces kuv tsis xav mus thaij kom ze lawv, txaj txaj muag lawv thiab ces mus thaij ua ib yam uas mus thaij me ntsis no rau nej saib. Nej saib ntawm no lom zem tshaj plaws li na. Tus laus los muaj, tus hluas los muaj na yom, ces tab sis ib huam ntau yog tus laus ntau xwb. Peb muaj tias 100% tus ces tej zaum nws muaj 70% tus yog muaj txiv txij nkawm tag lawm yom, ces tshuav cov 20% los 30% tsis tau muaj txiv tej xwb yom, thiab tib xeem yog poj niam coob na, ho cov txiv neej ces nws tsawg me ntsis lawm. Txiv neej tsawg me ntsis na ces nws yeej lom zem kawg thiab na. Lub hoob no ces nws muaj li 1000 ntau tus tuaj kawm na yom, ces nws yeej coob tshaj plaws. Lub hoob kawm no nws yog lub hoob loj tshaj plaws na yom, ces peb kuj coob tshaj plaws, lom zem kawg nkaus li thiab. Nej saib ntawm no, nws muaj cov hluas nkauj lossis lawv cov txij nkawm coob tshaj plaws, ib huam yog poj niam ntau xwb na, nws coob tshaj plaws li yom. Ces uas peb tseem mus, kuv mus thaij pem no rau nej saib, mus thaij pem no saib, tus zoo los muaj, tus phem los muaj na, nws coob tshaj plaws li na. Ho nej ho los txhawb nqa kuv thiab, cov me phooj ywg los txhawb nqa kuv thiab na. Nej los pab txhawb nqa kuv thiab, kuv thiaj muaj siab mus thaij video rau nej saib txuas ntxiv yav tom ntej na. Lawv los thaij duab coob coob kawg ntawm no yom. Lawv thaij duab coob coob kawg ces lawv uas kuj muaj hais tias tsis yog peb Hmoob ne, kuj muaj cov Suav thiab, yog muaj Nyab Laj tej thiab, muaj hais tias Pub Yib los Co los tej thiab, qhov leej qhov tus thiab os. Tab kuv nim ntsib, qhov ntsib ib tug Co, hais tias yog Co no yog. Ces uas tus tij laug ntawm no los kuj yog ib tug Hmoob thiab na, ib tug Hmoob, tus tij nyob rau sab hais tias Diaj Npias tuaj. Kuj coob kawg na, kuj coob kawg, tab sis tus laus los muaj, tus hluas los muaj na. Ib huam yog muaj txij nkawm ntau tas lawm xwb, ho cov tsis tau muaj txij nkawm yog nws yog tsawg me ntsis lawm. Nws yeej coob kawg, lom zem kawg thiab na. Kuv thaij me ntsis rau nej saib yom. Nim no kuv lub xov tooj nws tsis tshua pom zoo thiab ces thiaj thaij tsis tau zoo pes tsawg na. Nej los txhob xav li cas rau kuv thiab yom, ces nws zoo tshaj plaws thiab na. Pem nej pom cov daim duab loj loj nyob pem no hais tias khóa học lập trình Thịnh Vượng no na yog, uas nws yog mus kawm li no na, Sa La thứ bảy, ngày 25 tháng 6 năm 2022 no na yom. Nws cov duab pem no, cov duab ces tib xeem yog cov pog hlob tus hnav tsho liab liab nyob plaws kiag, lawv tias yog tus uas tổng giám đốc kiag na, tus giám đốc lawv lub kua tshuaj no, uas rub cov tshuaj no nyob rau sab uas nyob nqais, nyob rau sab Fab Kis na yom, nyob rau sab Amelikas thiab los rau sawv daws muag. Leej zaum ib lub rooj no kiag na. Cov zaum rooj no mas lawv cov uas, lawv cov zaum pem toj no yog cov uas lawv twb muag tau zoo zoo lawm yom, muag tau zoo, muaj 20, rub tau 20 los 30 los sis 50 60 lab lawm na, lawv thiaj tau nyob pem toj no zog. Ho kuv ces kuv tau nyob nram uas hauv plawv xwb na. Ho lawv cov nyuam qhuav rub 5 6 lab ntawm no ces lawv nyob rau nram qab lawm. Kuv ces kuj rub hais tias 10 ntau lab thiab yog, ces kuv thiaj tau nyob hauv plawv na yog, hauv nruab nrab no los mas. Nej saib cov muam no thaij duab zoo nkauj kawg na. Tus nyob rau pem uas teb chaws no mas zoo nkaus li nyob rau sab hais tias nim no Amelikas li na, Amelikas los sis Nplog teb tej tsis tshua thooj Nyab Laj tab sis qhov rau nej tes ntawm no yog Nyab Laj na yog. Nws yog Nyab Laj sab lawm. Peb ua leej nyob ces leej twg yeej ntshaw ntshaw kom muaj noj muaj haus zoo, muaj tsev zoo nyob los muaj tsheb zoo tsa na yom. Ces sib zog leej twg mus, tus ntawm no ces ib tug ncuav na, ib tug ncuav na yom. Tus hnav tsho ntsuab no ces nws yog ib tug pog hlob yom, nws yog kuv pab pawg, kuv pab pawg kuv nkaum nrog nws na. Nws peb pab pawg na, kuv mus nkaum nrog nws tias kuv rub tshuaj los ntawm nws ces kuv mus nkaum nrog nws. Tus no nws yog hais tias ib tug pog co na, tsis yog pog Hmoob tab sis nws los yuav txiv Hmoob, ces nws yeej paub lus Hmoob tshaj plaws. Yuav mus tsom nram no rau nej, lawv zoo siab kawg, lawv mas yuav luag ntxhi zoo siab kawg tab sis kuv tsis muaj leej twg nrog kuv ua ke ces ob tug lawv nrog thaij thaij ntawm no ces kuj yog pog hlob thiab. Kuv coob coob kawg li no, nej saib lub tshav tiaj no, lub hoob no lub hoob loj loj kawg na, dav fo li no na, nws saib coob kawg nkaus li na, nws muaj li ib txhiab leej na, coob kawg nkaus li thiab. Ces kuv yuav mus thaij no rau nej saib ces nej ua txhob xav li cas rau kuv thiab cov phooj ywg, yog thaij tsis tau zoo nej txhob xav li cas thiab yom. Ces nej ua ho los pab txhawb nqa kuv lub YouTube thiab na cov phooj ywg na, ho los pab share pab chia sẻ los pab like pab đăng ký subscribe rau kuv thiab na, es kuv thiaj li muaj siab ua video rau nej saib mus lawm yav tom ntej thiab. Tsis ntev tom ntej no kuv kuj los ua movie tej rau nej saib los yeej muaj thiab. Ces kuv los tsom li no rau nej saib, nej txhob xav li cas cov phooj ywg yom. Ces los tsom li no rau nej saib xwb vim tias yuav los kawm lawm na, yuav txog sij hawm kawm ces lawv tsis pub coj los tsom lawm, tsom ces lawv muab xov tooj hais tias thu no na, lawv muab xov tooj coj mus zais cia no na, lawv yuav nrhiav leej twg tso xov tooj, leej twg tsom xov tooj ces lawv yuav tsis pub tus ntawd kawm na yom. Ces peb yuav tsis tau hais tias thaij video rau nej saib lawm ces thaij txog txij no xwb, nej txhob xav li cas rau kuv thiab yom. Nej ho pab los txhawb nqa rau kuv thiab cov phooj ywg, txhawb nqa rau kuv thiab na, txhawb dej siab rau kuv thiab, kuv thiaj li muaj siab mus thaij video rau nej saib thiab. Tsis tas li ntawd nej cov uas twb ua YouTube lawm los nej pab txhawb nqa kuv thiab, ho comment los sis tej kuv mam pab txhawb nqa nej na, ua tsaug ntau.